What's good, guys? This is your boy Lil Buja RSA, and today I'm not alone. I'm with Trent. Bye Kamala Konfit. Liam. Oh sure. Okay guys, no Liam Akelqala and Ahlumile. okay Ahlumile. Majida, we have 5 questions for you. Okay, ngizoqala lapha ku examfet ungajola ne cherry nomntana. Ngoba kutheni? Anokwazi fanele ndiyithengise inapkeni. Nokutya. Yeah. Uthengela yona okanye uthela umntanaye? Ndithengela umntanaye. Remember ingomntanakho lo. So kutheni wamthengela? Okay, yeah, kamfet. Okay. Same question. Ungajola ne cherry nomntana? Yeah. Ngoba kutheni? Sugar mama. Okay, ungajola naye. Yeah. Okay. Yamphini. Uthi angajola naye yena. Wena into ekubambezelayo kuba ungafuni ukuthenga amanapkeni. Okay. Yeah? So becha mna. Oh, okay, uzakubheja mfethu wena. Uvuyela nje loo nto. Angithengele impahla. Okay, Fed, like apha ekhaya udume ngantoni wena? Apha ekhaya udume ngantoni? Oh my god. Wazi usenza ntoni like udume ngantoni apha ekhaya? Odlala ipool. Udlala ntoni? Ipool. Ipool mfethu. Ipool le. Okay, wena mfethu udume ngantoni apha ekhaya? Jive. Combo. Jive combo. Khasibethele nje izitep ezimbalwa. Okay guys, we're to do make a full. Hi guys, not full up. Okay,